Yenikey! Uyuma! Ben bu adamı çok seviyorum! Yenikey! Hayalde güzel de gerçekte Zengin kız fakiri olan yürümez. yürür mü? Neden yürümesin? Bir mucize olsun. Bu rüyadan hiç uyanmayalım. Bu rüya değil ki. Biz gözlerimiz açık yaşayacağız mutluluğu. Bundan böyle oğlunuz Kemal kızının peşinde dolaşmayacak. Çünkü kızım Emir Kozcuoğlu ile nişanlı. Ben senin dünyana gelemem. Unut beni Kemal. Biz senden önce ne mühendisler gördük. Ama senin gibi sevilenine rastlamadık hiç. Yok mu sevdiğin? Yok. Aranızda kaçak var! Gaz geliyor! Gaz! Efendim maskenizi takın. Beş yıl oldu Nihan. Beni sevmeni bekliyorum. Emir, ben bu evliliğe mahkumum. Bundan başka hiçbir şey bekleme benden. Allah kahretsin! Her şey benim yüzümden oldu. Onun evliliğe ben mahkum ettim. Bunların hepsi oyun! Yeter! Böceğe bakar gibi bakıyor. Dünyayı önüne döksem tenezzül edip dönüp bakmıyor bile. Sen Emir Kozcuoğlu'sun. Hep onlar kazanmayacak. Sıra bizde. Söyle bakalım Emir Kozcuoğlu. Nedir seni farklı kılan? Nihan Hanım. Siz tanışıyor musunuz? Evet, eşinizi tanıyorum. Hayranıyım. Kimsin Kemal Soyder? Kimsin? Benden ne istiyorsun Kemal? Emir Kemal'in kim olduğunu asla öğrenmemeli. Öğrense ne olur? Nihan'ı benden almayı aklının ucundan bile geçirme Kemal. Sen benim 5 yılımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Sen benim hayatımı çaldın. Her şeyi öğrenmeye çok az kaldı. Seni esir yapan her neyse onu bulacağım.